All India Radio Churachandpur. FM megahertz 101.4 apan hong kipuang khia ahi. Tuni ni 17 kha 6 kum 2020, Nilaini zinglam dak 6 leh minute 20 hong ging toh kitonin tuni a dinga hun seh Paite program hun pat ahi. A masapen in ngaikhetute na vek un zingkal pha. Tu zingkal Paite program hun ah Kamchinthang leh lawmte apan pupa la ngaihna leh pupa tawndan a zi leh pasal kizon dan chih thupi zanga tuanthialna la pan houlimna tomkim ngaihkhiakna i nei ding. Tuni hun masapen ah Kamchinthang leh lawmte apan pupa late Chin leh Tuai aw chih la i ngai ding. Tang ta ding aw, gam tuang lam tam ta ding a, vai mang kan til zang te di. Dam tui gam tuang, luang ta ding a, luang ta ding a e. Vai mang zai tan, niang mang kawm thei lai, gam tuang lam tam ta ding a, tam ta ding a e. I gam tuang lam tam ta ding a, vai mang kan til zang te di. Dam tui gam luang, luang ta ding a, luang ta ding a e. All India Radio Churachandpur, Kamchinthang leh lawmte apan pupa la i ngaih in a khawl phot ding a. Tuna pupa tawn dan a zi leh pasal kizon dan chih thupi zang a, Tuanthianlal apan houlimna tomkim i na ngaikhe pah ding. Dan, zi leh pasal a kineih, kizon dan, tamlou in kikum khawm leng chi hi. All India Radio CCpur ngaikhetute na vek un chibai. Tuni a houlimna ding uh i pipu Dawi leh Kau singbul suangbul bia a om lai ua zi leh pasal ana kizon dan, tamlou in kikum leng pasal zi nei thei dia leh innsung buaina numei a buai, hichiin ana kizong uhi. I veng sung ua tanu, huainu, huaipa tanu, huainu, va hel leng chiin nu leh pa a kihou ua. Nitak zan sawt khonung in a, zan sawt leng la pai khit nung in a, a tanupi uh sawl in a, zinglam phalvak hiam, phalvak ma hiam in a, a mou deihte uh in a, a nungak deihte uh in a, sum tawng ah zubel va tung in, amau va leng la uhi. Huai a zubel pen sum sung ah va koih in, a guk in innsung mi theihlouh in a pai nawn ua, tua pen na tanu uh ka deih uh, na lemsakna uh ka hon dawp uh chihna hi. Zing phalvak a inntek nu hong thou in, zing an su dia kisa sum tawng lam a buh su dia kisa in sum bul ah a hong tun in zubel ana kikoih hi. Tua zubel pen la in inntek pa thou in mi hong leng la ahi chiin zubel a dom lut ua, awl in ante hon sukhin in hong kihoulim ua, zu tep ding leh tep louh ding hong kikum uhi. Tua omdan tuh zu a tep uleh hong pawt un, ka tanu uh a pasal din kon deih uh chihna hi. Zu a kitep kei leh pasal din kon deih kei uh, na zu uh kon leh uh chihna ahi. A zu a tepsa sum tawng ah, a sum sung ah a koih uleh, nong leng lakna uh hon sunzom un chihna ahi. Zu a kitep kei leh a deih lou ahi ua, khoih danglam lou in a zan in sum tawng ah zu a koih nawn uh. Zan khang lai in mou helten zubel koihte awl awl a, khosawt nung in a lenglatnate uh in a, a zubel uh va la ding in huphulh tak in khosawt nung in a veh nawn ua. Zubel ana kitep ta tuh kipak in a pawt kik ua, a zubel uh, a ni a tu a ta uh sam in a zing in, na tanu uh ka tapa uh toh kiteng ding kou ka hi uh, zu hon puak chiin gen ding in, a nu uh, a nungak nute in a, a dawp ding in a hoh ta hi. Numei a hoh leh gen ngam zok lou in tuibuk bang a gen ding ngimngim na sung in buk khat bang a tep lim a chi uhi. Pasal a hoh a ahih leh, a gen ngam zok lou in tuiseng nang bang lem khin zou zial in gen ding ngam zok lou in ngimngim sek uhi. Tua bang kal a hong kigen khe thei khong in, zubel pua in a mou di uh hong kihel khin hi mai uhi. Nitak a giltan hun in a zu a sa uh toh khuangpi dak toh mou hon pi ta uhi. Zing in khovak kuan in a mou uh a pate inn lam ah pai sek in nitak luphun chian a pasal in a pi sek. Nau hong pai ta, ka tanu uh mi sung lai tang di hita, sisan pal ding hita, hankong manoh hita chi in palai hon sawl in sialkhum sa a hon that ta uhi. I pipute sulnung mah tuni in en leng man leh mual ah i zui a, himahleh Christian i hihna ah zu sik in singpi tui in vai i hawm ta ua. Tua i pipute mou zon dan, mou di pa khanggui ngun takin a sut uh. Mou nu leh pa khanggui ah mou nei di pa nu leh pa, pi leh pu khanggui ah khut nasep a lohching mi uh hia, nasem utlou mi uh hia, guktak laktak khut them nei mi ahi uh hia, neilou mi, khanglai a chiphut mi ahi uh hia, mi awklum gui ahi uh hia, hilou, tu leh ta a nei thei gui ahi uh hia, suanmang mi ahi uh hia, hilou, mi haigui mi ahi uh hia, hilou, chi khop phial in nu leh pate'n a zi ding uh, a pasal ding uh hi. A tangval a nungak ua kipanin ana kansui uh hi. A dang tampi leng a om, i gen kim kei, himahleh tuin i tup leh ngim zi leh pasal a i zon, i nu i pa dong ni, kholak a i nu i pate uh thu theisak lou a, khat peuhpeuh i zon chiang kikhen kibal om nak hi. Huaiziakin i pasal di, zi di zon dan ah pilvang takin bawl leng, pasal deih numei te'n leng hichite a deih uh chi'n hong kibawl ding ua. Pasal zi deih te'n leng ka hihna ah ginomna, chihtakna nei leng ka hinkhua a innsung, nu leh pa a kineihna ah a gah lou in, i nu i pa'n hong dampih uh leh a thu uh mangin amau hoihsakna ah zi zong leng, i khelh leh leng sialsau lawlawmlawm kei ni. I pipu hong suangtute pahtawi in zohna lianpi toh amau sulnung mangngilh sawm kei ni. Ka kipak e. Tun Kamchinthang leh a lawmte apan Pu Pala I Kum Sim Thu chih la i ngaizom nawn ding. All India Radio Churachandpur, tu zingkal Paite program hun a pu pa tawndan a zi leh pasal kizon dan chih thupi zang a Tuanthianlal apan leh Kamchinthang leh Lawmte apan pu pa la i ngaih theih hiai tan ahi. Nitaklam Paite program hun a Niangzen leh Lawmte apan pu pa la ngaihna leh numeite mohpuak chih thupi zang a houlimna tomkim Manzaniang apan ngaihkhiakna om ding. Tun zinglam dak 6 leh minute 40 hong gin toh kiton i hun uh hiai tan ahi ta. Mun chih a Paite program ngaikhetute na vek un om nuam leh hun zat nuam.